Megint Cerebel kuulutus, on võimalik hüppata. Kuna polnud kunagi lennukiga varem lennanud, siis otsustasin proovida. Esimene hüpe. Ausalt või? Ei, teits ausalt. Ma ei oska emotsiooni kirjeldada. Tähendab, seal oli niiviis, et seal oli lihtsalt enesemöösega ego oli ka. Enesuhkus oli ka liiga palju. Oi, need ei jõua üles lugeda. No räägib mõnest ekstreemsemast. Eks see on. Tiiva või ümmatusega. Eriti siis, kui lihtsalt olin katse eksemeda. Tapate sain. Kõige meelde jääb on üks saanud niiviisi, kui ma messale auto ette ütlesin. Vanamel oli silma punnis peas. Mina ei ütle pidagi. Vanamas läks Roosime juurde. Ots sai. On puhas juhus. Nii nagu läheb, nii ta läheb. Tahaksid sa õppida instruktoriks? Ei, instruktor sai jääb ära. Ta on välistatud teema. Ja naistutavaid. Oi, jah. See on üks ilus näide. Nii. Siin ei ole generatsioonide vahet. Olgu ükskõik, mis vanusest vahes. On ta noor, on ta vanem. Vahet ei ole. Alati ei tasu proovida. Meil on ühesega, kui meeldib, siis edasi jääda. Kalle, sa ei öelnud ühtegi roppu sõna selle intervjuu jooksul. Aga kas pead? Ei pea.